chalenj. Bɔt wit tɛm, wi ebul ovakɔm am. Afta di fɔs ia, di sɛkɔn ia, we di opinion nɔ bin rili fayn. Di opinion na di professional judgment we di ɔditɔ de gi on the activities of any public office, okay, on the finances. I nɔ bin tu gud fɔ wi. Bɔt wi aksɛpt di wok we di ɔditɔ dɛn bin du ɛn ebul akt on di recommendations dɛn. I bin difikɔlt. Sɔm ɔf di actions dɛn, wi bin nid gɔvmɛnt fɔ intervene fɔ ebul adrɛs di issues dɛn we dɛn identify. Sɔm ɔf dɛm, wi bin nid ɔda stakeholders dɛn fɔ intervene. Okay. Bɔt wi ebul wok wit ɔl ɔf di sectors dɛn de. Tide, as a de tɔk, fɔ di pas 15 to 16 ɔ 17 years, a go tɛl yu se ivin di ɔditɔ dɛn we dɛn go kam, dɛn kin gɛt little or nothing actually fɔ tɔk abawt with regards outstanding, ɛni material outstanding issue we Audit Service go gɛt. Okay. Dɛn kin kam akrɔs ɛnitin, bɔt we dɛn rez am, di moment dɛn rez am, wi de at dɛn nɛk fɔ lɛ wi ebul adrɛs dɛm. Ɔrayt, bifo a kam to Mr. Baka, quickly, Mr. Lansana, aw a go put am, aw confidential ɔ privacy we una de du dɛn auditing ya bi so dat infɔmeshɔn nɔ go lik ɔ pipul nɔ go no se, I mean, na dis ɛn dis una dɔn du? Very, very, thank you very much, DJ Bass. Very confidential, confidential in the sense, the job of itself we wi de du is guided by standards. Okay. Audit wok is very interesting. Na lɛk we yu wan bil os. Yu de bil di os fɔ lɛ pipul dɛn ledɔm de. Unless and until yu dɔn da os, di pipul dɛn bigin ledɔm de, yu go stil se di os nɔ kɔmplit yet. So, bɔt yu nɔ go jɔs put fawndeshɔn, yu se a gɛt os. Yu nɔ go dɔn ruf nɔmɔ, yu se a gɛt os. Na so ɔdit wok de. Okay. Ɔdit wok, wi kin si am lɛk work in progress. Di progrɛs we de de na up to di pɔynt we wi go rɛkɔmɛnd fɔ lɛ pipul dɛn tek akshɔn. Na in na di tin we wi kin si. So it's like wi nɔ go jɔs stat wok bikɔs wi dɔn jɔs kam tide, wi se wi de ɔdit DJ Bass. Wi jɔs kam, DJ Bass wɛr a rɛd kɛp, bɔt di lɔ se DJ Bass nɔ fɔ wɛr rɛd kɛp. Dɛn wi mek am an issue. Mebi DJ Bass gɛt rizin way i de wɛr di rɛd kɛp. Okay. So wi nid fɔ aks DJ Bass way i de wɛr rɛd kɛp. If wi tɛl DJ Bass se, oke, di lɔ se yu nɔ fɔ wɛr rɛd kɛp, bɔt bikɔs ɔf yu sityueshɔn, di rɛd kɛp we yu de wɛr, can you go back to the lawmakers fɔ lɛ dɛn aksɛpt se yu gɛt prɔblɛm fɔ lɛ yu wɛr rɛd kɛp? Dis na di rɛkɔmɛndeshɔn dɛn we wi de mek wit ɔdit. So na in mek wi yon pat na Audit Service Sierra Leone, di standards dɛn we gayd wi is this. Wan, wi yon code of ethics, wan na confidentiality. Okay. I very key to di pat we wi de du. We are so confidential in di wok we wi de du dat if DJ Bass ɛn Bakar de wok na di sem ɔfis, wi go ɔdit da ɔfis de, bɔt Bakar gɛt difrɛn wok we i de du, DJ Bass gɛt difrɛn wok we i de du. A apin fɔ bi di ed ɔf da instityushɔn. A go de tɔk to Bakar, wetin a de tɔk to Bakar, DJ Bass nɔ ivin no wetin a de. We una ɔl de wok na di sem ples o. Wɛn i go kam to layt, na wɛn a go dɔn du ɔl di invɛstigeshɔn ɛn a asɛs di impakt we mi wok ɔ wetin una dɔn du ɔ una dɔn fel fɔ du, i go gɛt ɔn una ɔpreshɔn na ya. Dat will be di tɛm we dɛn go bring am kam to mi atɛnshɔn ɔ una tu go no naw, so dat fɔ lɛ una si sɔntɛm di tin we yu fɔ ebul adrɛs, Bakar gɛt bɛtɛ nɔlɛj fɔ lɛ i ɛp yu fɔ lɛ una adrɛs am for the benefit of this institution. Una kin go bak to di instityushɔn ɛn se, na dis wi fɛn ɔt. Clearly, clearly. So na di mɔ rizin dan de we pipul dɛn nɔ ivin no we wi kin go na ɔdit instityushɔn, dɛn kin wan dawt wɛda wi de ɔdit instityushɔn ɔ wi nɔ de ɔdit instityushɔn. Bikɔs wɛn wi de dil wit a klayɛnt, na di klayɛnt wi de dil wit. Okay. Wi nɔ de kɔmyuniket to ɛnibɔdi up to the point wherein probably sɔntɛm we wi gɛt issue of breach in the law we gɔvan di jɔb we wi de du. That is the social contract between both the client and the auditor. Wetin na di social contract? Yeah. If yu na pɔblik ɔfisa, yu gɛt laws and regulations dɛn we de manej pɔblik ɔfisis, we de gayd pɔblik ɔfisis. Wɛn yu muv awe frɔm dɛm, ɛn wi rialayz dan de ɛn wi kɔmyuniket am to yu, if yu se yu nɔ go du am atɔl atɔl, dɛn di pipul dɛn we mek di lɔ, pipul dɛn we de supavayz di instityushɔn, wi kin kɔmyuniket am to dɛm fɔ lɛ dɛn ebul ɔj yu fɔ adrɛs di issues dɛn. Okay. That's the only time lɛk da tin dɛn de kin apin. For example, if wi kɔmyuniket a draft audit report to yu, di lɔ se yu fɔ rispɔnd to am within 15 days. Bɔt if yu nɔ rispɔnd to da draft ripɔt de, wetin di lɔ se? Di lɔ se wi fɔ kɔmyuniket to di Accountant General, okay, fɔ lɛ dɛn withhold di salari. So that will be the only time we Accountant General go no se ɔdit de tek ples na da prɛmis de, okay, ɔ sɔntin dɔn apin de we yu nɔ adrɛs atɔl nɔt. Bɔt if only yu kɔɔpret, dɛn nid nɔ de. So lɛk di tin dɛn we pipul dɛn kin si in di Auditor General annual report, we dɛn kin ala, bikɔs ɔlman gɛt in rizin we i si di ripɔt, ɔlman gɛt in yon intapriteshɔn, ɔlman gɛt in yon nid. Probably we yu si di ɔdit ripɔt, di nid we yu nid, i difrɛn frɔm wetin Baka go want da ripɔt de fɔ. I difrɛn frɔm wetin mi mama ɔ mi sista we de na vilej yanda we go nid am fɔ. I difrɛn frɔm wetin di dɔktɔ go want am fɔ. So ɔlman gɛt in yon yus fɔ ɔdit ripɔt. Bɔt we dɛn kin si am, ɔlwez wetin a kin tɛl pipul dɛn, wetin de kam to wi atɛnshɔn in the course of wi wok, i mɔ dan wetin wi kin kɔmyuniket to pipul dɛn we de insay. Una kin gɛt confrontations? We yu tɔk bɔt confrontation, maybe asking for documents or asking, you know? Wɛl, wi kin kɔl am non-compliance. Oke. Bikɔs na mi jɔb a de du, yusɛf na yu jɔb we yu de du. Ɛn di non-compliance issues na in kin ɔlwez de na di Auditor General. So in sɔm issues, bifo a kam to Mr. Baka, usay mebi una go sɔm say se wi nid dɛn documents ɔ nid dɛn receipt ya, una nɔ gɛt am. Aw una de inklud am insay una ripɔt? Fine. It comes directly, but what is important na wetin na di impact of you not complying, ɛn wetin na di recommendation we wi go proffer fɔ yu fɔ lɛ yu ebul improve on da wan de. For example, yu go, if gɔvmɛnt gi yu mɔni, na yu bin se a want mɔni fɔ du wok in the form of budget. Di gɔvmɛnt fɛs fɛs te i gi yu da mɔni de. That money given to you, nɔto yu personal money. You have to use it for the benefit of the people. Oke. So if mi go to yu, tɛl mi aw yu yuz dɛn mɔni de ya, bikɔs na by you telling me how you use them, na a go ebul fala ɔp on aw fɔ gɛt am. A disayd fɔ go to di pipul wɛda di mɔni impact on them. But if yu nɔ ebul tɛl mi at that point, then it becomes an issue. Oke. And the issue we go de is that one, yu dɔn limit di jɔb we a fɔ du. Wetin na da limitation de? Yu dɔn mek mi thinking ɛn di wok we a de du, i dɔn narrow down in such a way that a nɔ go ebul go beyond fɔ ebul jɔj. Yu dɔn create doubt in me. Ɛn di auditor nɔ fɔ gɛt doubt in ɛnitin we i de du. Da doubt we wi kin gɛt, na di doubt dɛn dat we wi kin bring kam to di pipul dɛn. Ɛn wi kin stil recommend aw dɛn go klia di doubt dɛn de. Ɔlrayt. Bikɔs if yu nɔ ebul tɛl mi aw yu utilize di mɔni, which magic we a go gɛt fɔ conclude se di services we dɛn gi yu da mɔni fɔ, di intent of Parliament we dɛn bin approve da mɔni, a nɔ gɛt no magic. Audit is about evidence. Di evidence na in de lid wi to usay wi wan go ɛn to di judgment we wi de gi. So if yu nɔ ebul provide da tin de, it means the evidence we wi nid, yu dɔn conceal am. And it is very clear in the laws dɛn we de manage wi, in the Audit Service Act, dɛn se ɛnibɔdi we fel fɔ gi information to the Auditor General, ɔ ɛnibɔdi we gi false information to the Auditor General fɔ arrive at a false conclusion, i commit a crime. Oke. And that crime is punishable by a fine or is punishable by law. Now the question comes, udat fɔ exercise da pawa de? So na in mek wi put am insay wi ripɔt, di recommendation ebul speak it all. Parliament naw gɛt di responsibility, once those things are communicated, fɔ lɛ dɛn ensure se the actions are taken. If na action we Accountant General de tek in the course of our audit, lɛk yu nɔ respond to audit query, wi de rayt to di Accountant General with immediate effect. Oke. A wan se thanks, over these 20 years, we've never had a delay in when we communicate to Accountant General with regard sɔmbɔdi nɔ respond to audit query within the statutory deadline. The moment wi communicate, if na naw dis nɛt, wi communicate am, although na nɛt nɔ de wok naw. Bɔt if na mɔnin tɛm wi communicate am to Accountant General, be rest assured se within that same less than 24 hours, i de effect am stret, so dɛn de withhold di salary. Ɔlrayt. Thank you. Fambul, dat na Mauri Lansana, Assistant Auditor General. Wi de tɔk bɔt audit service dɛn 20 years. Wi de tɔk bɔt dɛn wok. Wi also gɛt Mr. Bakar. Yu dɔn de wok side by side ɛn yu de pan Budget Advocacy Network. Wetin na yu take on audit service dɛn wok ɛn ripɔt dɛn back and forth? Bikɔs wi dɔn si audit service kin dɔn du ɔl dɛn wok, but at the end, wi de si dɛn ɛnd ɔp na Parliament. So wetin na yu take? Nɔ, wi dɔn si di gud, di bad, ɛn di ugly of di wok we audit service de du. Firstly, wi dɔn si a number of improvements in terms of the reports we dɛn de du, the timely submission of the reports, the comprehensiveness of the reports. Wi dɔn si international reports we dɔn kɔmɔt. De tɛl yu se, for example, the Open Budget Survey, Sierra Leone, this past report, Sierra Leone score 78 out of 100, we de tɛl yu se audit service de provide adequate oversight over the people's resources. Ɛn wi dɔn si dɛn dɔn ivin expand on the scope in terms of not only the financial audit, but also du wetin dɛn kɔl performance audit, we de luk at key service delivery dɛn we pipul dɛn nid. Wi dɔn si quite improvement on that. And quite recently, wi dɔn ivin bigin si wherein dɛn de naw tek di pipul dɛn vɔys as part of the audit. Oke. So wherein dɛn de go dɔŋ to pipul dɛn, aks dɛn, wetin una want lɛ wi ɔdit? Ɛn pipul de gi dɛn suggestions ɛn dɛn de capture sɔm ɔf dɛn tin dɛn de. So dat dɔn tɛl yu se once you have the people as part of the process we dɛn de du, dɛn de on the right path. Oke. Mind you, ɔl di wok we audit service de du na fɔ di pipul of Sierra Leone. And more so the poor and the vulnerable. For example, di recent audit we dɛn du, we tɔk bɔt di main ɔspitul dɛn. I mean, ɛn mind you, dɛn public service dɛn de, di pipul dɛn mɔ we de access am na di poor and the vulnerable. Di rich pipul dɛn, if dɛn sik, dɛn de go na private ɔspitul ɔ flay out of country. Bɔt di ripɔt dɛn dɔn de bring out issues dɛn we de rili afɛkt di ɔdinari pipul dɛn. For example, wi si if di recent report, if we na Cottage, ɔda ɔspitul dɛn, we de assess dat sɔm basic equipment dɛn we de gear towards providing pipul di service dɛn nɔ available. Oke. So dɛn ripɔt to wi, normally we dɛn ripɔt de kɔmɔt, wi nɔ de only luk at the loss in cash. Wi de also luk at those service delivery issues dɛn we pipul dɛn rili nid fɔ gɛt, wi gɛt prɔblɛm as a result of non-performance, non-compliance, and providing the real service we di pipul dɛn nid. Ɔlrayt. So these are very good things dɛn we wi dɔn si audit service dɔn rili, rili, rili improve. And in fact, wi dɔn also si dɛn improve in communications. Oke. Bikɔs normally di audit reports normally kin big. Wi dɔn de si naw dɛn de simplify di audit report in that cartoon format so that citizens go ɔndastand. And all of this work, as I mentioned, if citizens nɔ bigin akt on am, there will be serious problem in terms of the executive taking actions. So aw citizens fɔ akt on am? Fine. For example, mi kɔmɔt Lungi. If there's an issue in audit report, yeah, se around the hospital, in terms of how certain services dɛn de lacking, yeah, dɛn de lacking, citizens nid fɔ aks di authorities dɛn questions. Way dis nɔ de na mi ɔspitul? So until citizens dɛn bigin aks questions, na dat wi go bigin si di real impact of audit. Oke. Fɔ dɛn, dɛn de du dɛn wok. Dɛn wok stɔp at reporting as of now. Exactly. Based on wetin di lɔ se. Du dɛn wok, ripɔt on parliament, also ripɔt dan we dɛn implement, dan we dɛn nɔ implement. There are institutions we responsible fɔ tek actions on di wok we dɛn de do. Which institutions? And one of the institutions na parliament. Oke. Bikɔs di moment dɛn finish dɛn ripɔt, dɛn sɔbmit am na parliament, na parliament in prɔpati dan de. Oke. Ɛn na parliament naw go luk into di ripɔt ɛn provide a report on da ripɔt de ɛn sɔpoz fɔ fala ɔp on di recommendations dɛn. Ɔlrayt. So yu knowledge, aw mɛni ripɔt dɛn ɔdit dɔn gi to parliament we yu gɛt di ɔndastand se dɛn dɔn du a follow up on? Bikɔs wi no se a lot of reports de na parliament dɛn nɔ tɔch. Yu no, ɔdit savis de du difrɛn ripɔt dɛn. For example, dɛn gɛt di annual financial report we dɛn de du ɛvri ia. Oke. Dɛn sɔbmit am. Ɔlrayt. Dɛn also de du a lot of performance audit reports dɛn. Ɛn wi dɔn si dɛn dɔn du plɛnti. Dis past 3 years, if mi memory serve mi wɛl, dɛn dɔn du ova 15 to 16 performance audit reports dɛn. Oke. We wan de dɛn performance audit report dɛn, wan de ɔdit, PAC nɛva luk into dɛm. So one of the challenges dɛn we dɛn de fes is around the implementation of the recommendations dɛn, for which parliament gets a role. Exactly. Ɛn wi dɔn si in sɔm ia dɛn, PAC de du a hearings we de tek normally long period. Exactly. Ɛn prodyus a ripɔt. Yu tɛl da ripɔt i dɔn kɔmɔt, i dɔn tek wan, ɔda wan dɔn kɔmɔt bak. Ɛn di actions dɛn, wi nɔ de si mɔch wan. Yeah. Ɛn ivin di we dɛn de ivin scrutiny on the PAC in hearings, I mean, it was not the way pipul want fɔ si am. Okay. Bɔt tank Gɔd, wit dis nyu PAC and then with the Honourable Tawa as leadership, wi dɔn bigin si real scrutiny of the public resources. Okay. Ɛn wi op i go kɔntinyu. Ɛn one of the good things we i also propoz, i dɔn fɔm a committee on pipul dɛn fɔ fala ɔp on the recommendation, including the civil society. So, Parliament for now, in terms of the scrutiny wit dis PAC, dɔn de du extremely good work. But now the question is, wetin dɔn apin over the years wit dɛn PAC ripɔt dɛn? Exactly, exactly. So it means the past PACs dɛn ɔ Parliament dɛn dɔn de fel wi in terms of scrutinizing people's resources. Correct. Bikɔs na dɛn gɛt di responsibility fɔ ensure se dɛn ol di pipul dɛn accountable. So ɔl ɔf dɛn resources dɛn acquisition naw dan de we rili gɛt genuine issues dɔn go in vain. Ɛn a gladi one of the action we di PAC, current PAC chair luk at, i nɔ only luk at 2022, i also luk at 2021 audit report. Okay. Ɛn naw dɛn de tray fɔ kɔnklud di hearings. So these are some of the challenges dɛn we dɛn dɔn de gɛt. All right. But even at that, from the policy perspective, wi dɔn de si a number of actions we di executive de tek. For example, dɛn divɛlɔp di standard operating procedure we de gayd MDAs in terms of wetin fɔ du fɔ implimɛnt di recommendations dɛn. Ɛn if yu nɔ du dis, wetin fɔ apin? Okay. Which is extremely good. Ɛn wi dɔn de si a number of finance acts dɛn we de provayd mɔ measures dɛn fɔ enhanced implementation. Bɔt wetin di pipul dɛn nɔ si yet is which action dɔn apin. Exactly. Ɛn Minister of Finance, for example, dɛn bin prɔmis wi se dɛn go bigin update wi on which action dɛn dɔn tek so far since the operation of the standard operating procedures. Ɛn wans sitizin dɛn bigin si dan de, i go vɛri gud. And mind you, citizen confidence is very important in di wok we audit service de du. Okay. Ɛn wans wi bigin gɛt serious challenges on citizen confidence, i go afɛkt di wok. You're right. Bikɔs di wok we audit service de du, we PAC ɔ Parliament dɛn gɛt di responsibility fɔ enforce di recommendation dɛn, na fɔ di pipul ɔf Sierra Leone. So dɛn recommendations dɛn de, na audit, i kin de insay di audit ripɔt ɔ na Parliament de mek dɛn recommendation bɔt udat dɛn dɔn o, udat dɛn nɔ gi, I mean, udat dɛn nɔ bi accountable. Wetin na di penalty? Udat dɛn mek dat? So, di Parliament tru di PAC, dɛn gɛt di responsibility fɔ luk into di Auditor General report, yeah, di issues dɛn ɛn di recommendations dɛn, ɛn kɔl public hearings, okay, which is opened, wherein di pipul dɛn we dɛn se dɛn gɛt issue, dɛn kin ɛksplen ɛn dɛn luk at am. Okay. Dɛn luk into di issues dɛn de. Ɛn Parliament naw gɛt di responsibility naw fɔ se, okay, this is a real issue. If you have to pay back, you have to pay back. Okay. This one, if the administrative issues, you have to do these issues. So PAC kin du dɛn yon ripɔt on the Auditor General's report. All right. We in some instance, i de reinforce di Auditor General in recommendations dɛn. In some instance, dɛn dɛn gɛt di actions we dɛn de tek. But in most cases, dɛn kin reference di Auditor General in recommendations dɛn. Oke. Mista Lansana, una kin mek recommendations about penalty fɔ pipul dɛn we maybe dɔn default? Very clear, sure. It depends. What are some of the recommendations? It depends on the issue. You know, di audit dɛn we wi de du, as Bakar rightly said, various types of audit dɛn de. Yeah. Some of the recommendations are policy recommendations dɛn. If policies are not there, then we can recommend. So it depends on wetin na di issue we kam to the attention of the Auditor General. Okay. Because the recommendation is about the issue we go dɔn de, we dɛn nɔ ebul address. So yu nɔ go se ɛvri ia di Auditor General jɔs gɛt wan specific recommendation. If na instances where Lɛk se sɔmbɔdi nɔ produce receipts, usay una go ɛn... So exactly, let's say sɔmbɔdi, i de kɔlɛkt revenue, yeah, di lɔ se i fɔ pe am na bank, dɛn i nɔ pe da mɔni de to bank. Ɛn wi dɔn tɛl am se, gi wi evidence in the course of work. Di fɔs tin we wi de tɛl am, gi wi evidence fɔ sho se yu pe. So we yu fel fɔ du dat, di nɛks tin na recovery. So wi kin recommend se da mɔni de, wherever da pɔsin dɔn pe, okay, i fɔ recover that amount, because that is what we want to see. All right. If na projɛkt, dɛn gi contractor projɛkt fɔ du an activity, dɛn i dɔn ol di mɔni, bɔt wi go de, wi nɔ si di projɛkt. Wi se no, wi want di projɛkt. Because the point there is, let's assume da mɔni de na las ia dɛn gi di pɔsin. If da pɔsin de bring da mɔni sɛf dis ia, di kwɛstyɔn is, i go ebul du da projɛkt de? Then the question comes. So wi se no, we want that project to be done. Because if wi gi recommendation lɛk se, pay back the money, the question is, where are you going to pay back the money? Yu de pe bak di mɔni na di consolidated fund. Then the question now comes, yu dɔn disadvantage di pipul dɛn usay da projɛkt de fɔ dɔn go. Exactly. So yu dɔn disadvantage dɛn, di pipul dɛn nɔ go gɛt da bɛnifit egen. So it depends on wetin specifically kam to the attention of the Auditor General. So i de vary. Okay. Naw, bɔt wetin wi dɔn du so far in the audit wok we wi de du is that bringing the people dɛn on board. Aw wi dɔn du am? Because wi rializ se over the years, action on audit recommendation na chalenj. Wi go jɔs de mek recommendation, recommendation. Di kwɛstyɔn we kin ivin kam, it's like the food we yu angri, DJ Bass. Dɛn yu tɛl sɔmbɔdi, "Bɔt Lansana, cook food for me." Dɛn a sidɔm, a kuk soba soba fud. A dɔn du mi best to best. DJ Bass kam, i only tek wan spun. I lɛf di balans. I lɛf di balans. So mɛni tin go kam na maynd. Na sɔl bɔku insay. DJ Bass sɔntɛm nɔ lɛk dis sɔs o, we a kuk so. Ɔ sɔntɛm bay di tɛm DJ Bass de kam, i dɔn bɛlɛful. So with all that, because actions on audit recommendation na di issue, wetin di acting Auditor General bin dɔn introduce of late is, lɛ wi get down to di pipul dɛn, lɛ wi no wetin na dɛn nid. Okay. So i bigin go, i nɔ se una kam na Freetown o. I bigin tek stɛp, i go upline. Bigin at chiefdom level. Okay. Gɛt consultative meeting wit di pipul dɛn. Wi de du audit year in, year out. Dis audit na fɔ una, di bɛnifit na fɔ una, as mi brɔda Bakar bin de rightly se. But why is it that wi nɔ de si una yange yange pan ɛnitin? Gɛt intrɛst. Intrɛst. Yeah. Lɛ wi tɛl una di impact or the effect of dis audit we wi de du, we una nɔ de tek intrɛst. Duya una kam on board. Bɔt dis on board, wetin na una nid egen we wi de du dis wok ya? What are the things we una fil se? Yu nɔ tink se bikɔs pipul nɔ si natin de kam out of it, mek dɛn jɔs rilaks, Mista Bakar, se, wɛl, I mean, wi put am ɔ nɔ put am o, with all the recommendations we dɛn pipul de bring out, natin nɔ de apin out of it. Absolutely, na wan chalenj we sitizin dɛn nɔ de si actions dɛn we gɔvmɛnt de tek. Ɛn year in, year out, di nɔmba ɔf issues dɛn kin plɛnti. Exactly. Yu no, i mɛnshɔn wan tin in terms of di pipul na dɛn de lɔs. For example, in the 2021 audit, dɛn audit di onion product, okay, di onion projɛkt, na Moyamba, Karene ɛn di ɔda say dɛn. And it was quite revealing that dɛn dɔn pe close to 90% of the money, but not much work has been done. Okay. The effect is that di pipul na dɛn sɔfa, dɛn lɔs jɔb, dɛn lɔs di onion projɛkt dɛn itself. So we da tin de apin, if di pipul nɔ si actions we dɛn de tek, i de definitely afɛkt di impact. Exactly. Na dat mek di standard operating procedure na bin very good tool. And the pronouncement of the Minister of Finance fɔ de tɛl di pipul dɛn on what action dɛn dɔn tek, i very good. Exactly. And for which wi nɔ bigin si yet. I'm sure they might be working on that now. Once dɛn bigin pɔblish am, sitizin bigin se, oke, action dɛn de tek. Bikɔs ivin sitizin we dɛn de consult, dɛn de rez recommendations dɛn. And one of the recommendations we dɛn de rez is, wi want fɔ si actions we dɛn de tek. Exactly. So therefore, PAC gɛt a role fɔ ple. Not only looking at the report and produce the report, but also follow up on the report and also publish the findings of dɛn follow up de. Exactly. That, for example, there was a GST issues we di man nɔ pe, wi dɔn se lɛ i pe. we di man pe, dɛn pɔblish am se dis man dɔn pe. Exactly. So sitizin go bigin rili. Ɔda pipul go fia sɛf bak. Exactly. Yeah. So fɔ wi as civil society, wi men kɔnsan ya is tu tin dɛn. Wan is wi wan lɛ di audit service rili kɔntinyu fɔ du dɛn wok. Oke. Ɛn fɔ ensure se di prosɛs i bɛnifit di sitizin dɛn. Wi dɔn de si di ɔdit we dɛn de du arawnd performance audit, dɛn de du service delivery audit, which is very good. Secondly, is actions on takings on those dɛn we dɛn fɛn gilti ɔ fɛn wanting. Yeah. Wans dat bigin apin, pipul dɛn go bigin tek di ol tin very much seriously, especially on the side of di wan dɛn we wi lɛn di mɔni, wi gi lɛn pawa fɔ lɛ manej di mɔni on wi behalf. Mind you, ivin as yu gi wan ɛgzampul, however gud ripɔt audit service prodyus, if actions nɔ bin tekin, na a go se i gɛt sɔm amount of wastage. You're right. Bikɔs sitizin go no di tin dɛn we apin, di say dɛn we dɔn ambɔg, di say dɛn we dɛn nɔ akawnt fɔ, di risɔs dɛn we dɛn mismanej, which is very good in terms of promoting transparency and promoting accountability within the audit architecture. Okay. But another aspect, value added to this, is when the various players dɛn tek actions on those recommendations. All right. Okay, you mentioned something very important about maybe citizens' confidence or people's confidence. And of late, wi no se dɔŋ de na Palimɛnt, so dɛn luk di fɔma Auditor General. At some point in time, yusɛf de fala social media, the euphoria and all. A lot of people look down on that process de we dɛn pul da uman de ɛn luk, I mean, nɔ gɛt kɔnfidɛns in di ɔdit dat i bin, ɛn ɔdita dɛn ɔl de wok togɛda, bɔt in as ed, ed sɛf gɛt a lot fɔ du wit yu na di ed, I mean, na yu de penetrate and whatever. Yu tink se i ambɔg di kɔnfidɛns ɔf pipul wit di audit service? I can give example on how it happened. For example, yeah, we dɛn du 2021 ɔdit, we dɛn luk at di ripɔt ɛn dɛn nɔ si Office of the President. So di perception of citizens dat na bikɔs ɔf we dɛn pul laba, dɛn fred fɔ go ɔdit. And we no to bi di kes. Wi dɔn si instances dɛn wherein dɛn de ɔdit Office of the President, bɔt i nɔ de rich fɔ lɛ dɛn ripɔt, dɛn gɛt fɔ rich a threshold. Dɛn di isyu we dɛn de fɛn, i nɔ de rich di material threshold. Okay. Bɔt bikɔs 2021 there was no issue, there was a whole outcry. Dat dɔn de sho se i dɔn de afɛkt citizen kɔnfidɛns ɔn di wok we dɛn de du. Bikɔs dɛn tek am se na fred dɛn fred fɔ go ɔdit Office of the President, exactly, which na dat nɔ di kes. Okay. Based on the report dat i nɔ mit di threshold. So the removal of, the suspension of Auditor General gɛt a huge impact in terms of citizen confidence. Confidence. Ɛn na a very bad precedent we dis kɔntri dɔn sɛt. Both in the processes we dɛn fala fɔ rimuv am, and even the ongoing processes. Okay. Of course, it's very unfair, the rule of natural justice. If there is an issue, di tribunal dɔn kɔmplit, dɛn fɔ gi at least laba di ripɔt, lɛ si. Yeah. Citizens dɔn dimand, including BAN, SLAJ, and a number of organizations dɛn, di ripɔt fɔ lɛ dɛn mek am pɔblik. No we. Wi dɔn ivin fala di lɔ. Okay. Yu no, wi gɛt rayt to access to information. Wi dɔn yuz di lɔ, wi dɔn rayt to di institution dɛn we ol di ripɔt fɔ lɛ dɛn mek di ripɔt available. Yeah. Ɛn di lɔ mek am klia dat i fɔ bi 15 dez, if 15 dez dɔn pas, dɛn nɔ rispɔnd. But of course, di lɔ mek ɔda further provisions we naw wi de rayt to di right to access to information. Dat wi dɔn mek dis rikwɛst, i nɔ apin. Wi dɔn also si, during the course of the trial, Laba and the team, dɛn bin mek an objections. Dɛn tray di kes na di Supreme Court. Da kes, dɛn nɔ unlist am te ɔntil afta we dɛn dɔn tebul, we dɛn dɔn gi di ripɔt to di prɛsidɛnt. Na di tɛm dɛn dɔn fɔm a panɛl. Naw dɛn dɔn fɔm a panɛl 2 months ago. Okay. Wi nɔ si no hiarin yet. Ɛn da panɛl de na fɔ luk wɛda dɛn fala di procedure ɔ wɛda di tribunal panɛl dɛn, dɛn well constituted. All right. Dɛn dɔn fɔm di panɛl, da prosɛs nɔ go. Naw dɛn dɔn sɛn am palimɛnt, wi de op fɔ si wetin rili gɛt fɔ apin. Bɔt fɔ wi, as civil society and others, wi fil se na a very bad precedent dɛn dɔn sɛt na di audit accountability landscape. All right. Wi tɔk, mind you, this is not about Laba. It's about the audit itself. Service. It's about the country. You know, a number of tins dɛn wi ol fɔ tek into consideration. Yeah. Wan, wi dɔn si ɔnda di leadership of Laba, dɛn du a very good report. In fact, wi ivin si di Commission of Inquiry. Almost most of di ripɔt we dɛn yuz Commission of Inquiry, na ripɔt we audit service du under the leadership of Laba. All right. Ɛn dis tin we dɔn apin so, wi pre dat i nɔ kɔntinyu egen. Dat wi gɛt a way fɔ rili put dat a stɔp. Bɔt wan ɔf wi wɔri is di ishu ɔf Alara, i gɛt constitutional issues. Oke. Ɛn wi nɔ si no actions yet fɔ ensure se in subsequent years, dis tin nɔ go apin igen. Exactly. For example, we wi gɛt dis election saga, wi si dɛn fɔm dis, dat, ɛn dɛn tray fɔ put togɛda tin dɛn we go mek shɔ i nɔ apin igen. But in this case, nothing like that. Ɛn dat mek wi mɔ worried. All right. And in democracy, financial accountability is key. You know, apart from the constitution, the most important document na di bɔjɛt. Yeah. Ɛn di pipul dɛn we responsible fɔ ensure se dɛn yuz da resources dɛn very well, na audit service. Oke. Ɛn wi dɔn de si dɛn dɔn de du dɛn ripɔt very well in terms of comprehensiveness, bringing the issues, simplifying the report. But wetin apin so, it's a very bad precedent. All right. Ɛn wi kɔntinyu fɔ kɔndɛm di actions too. So, Mr. Lansana, yu nɔ tink se dat i gɛt a little bit of, pipul nɔ gɛt kɔnfidɛnt bikɔs sins da prosɛs de, ɔ yu tink se it's moving on? Wɛl, wi de wok fɔ Audit Service Sierra Leone, ɛn di mandate fɔ kɛri di jɔb, it continues. Oke. A biliv se wi dɔn de prodyus ripɔt dɛn we mɔ commendable. Ɛn vote of confidence dɔn de inkris in di jɔb, the work of Audit Service Sierra Leone. Bikɔs wetin a go tɛl yu, frɔm las ia to date, di acting Auditor General na in tebul, i gɛt barrage of requests. Oke. Wi bin de du jɔs tri, lɛk fɔ ADB, di Africa Development Bank, di projɛkt dɛn we dɛn de ɔfa na Sierra Leone. Yeah. Na onli tri wi bin de du, bikɔs wetin bin de apin wit dɛn donors dɛn na dis. Dɛn kin bring dɛn funding to dis kɔntri, ɛn dɛn dɛn bring external auditors dɛn. Oke. So lɛk, di rizin way dɛn nɔ biliv wi auditors dɛn? Probably dɛn no. Bɔt wetin wi de luk at am naw, na onli tri ɔf di projɛkt dɛn de, sɔm 2 to 3 years back wi bin de du. Yeah. Dat is, wi audit service bin de participate pan. Bɔt ADB, for example, based on meetings we wi gɛt towards the end of the year, dɛn se dɛn gɛt 10 ɔf dɛn projɛkt dɛn. Naw, as a tɔk, dɛn se audit service fɔ tek ova di projɛkt dɛn de. So they may have done their assessment and based on the deliverables dɛn we de, so dat na additional confidence. Oke. Of course, Gavi. Gavi de ɛp Ministry of Health. Dɛn projɛkt na di sem tin. A mɛmba 2, 3 years back, dɛn auditors dɛn na frɔm Ghana dɛn bin de pul dɛn, bring dɛn kam. Bɔt wi du sɔm joint exercise based on di sɔpɔt we wi gi dɛn in dat joint exercise. Dɛn luk at am se, nɔ, Audit Service Sierra Leone, una fɔ tek ova da projɛkt. Oke. So las ia na wi du am, dis ia na wi dɔn du Gavi. Di USAID de gi sɔpɔt as well to audit. A tink dɛn donors dɛn de diskɔs. Yeah. USAID in bɔku tɔk nɔ bin de. Dɛn jɔs kam stret, held a nice meeting wit wi. Dɛn se, you know what? Our project, 100%, you have to be on board. Bay di tɛm dɛn mara, dɛn se acting Auditor General kam. Dɔn bil kɔnfidɛns. Global Fund, as a de tɔk, we dɛn kam wit dɛn funding na ya, dis na recent tin we dɔn apin dis ia. Dɛn auditors dɛn, dɛn bin de pul dɛn na Geneva, dɛn de kam. We dɛn luk at wi deliverables dɛn in these 2 years, dɛn se, you know what, Auditor General, we need you. Dɛn dɔn tek di acting Auditor General to many of their conferences or discussions with regards aw wi go tek ova di audit. As recent as yesterday or so, di country coordinating team, dɛn bin de na wi ɔfis getting a meeting fɔ lɛ dɛn de wok awt di modalities. So these are the things. Of course, a nɔ go tɔk bɔt IFAD. IFAD yon, wi dɔn de pan am all this while ɛn di portfolio jɔs de inkris. In fact, wi yon major concern now is the staff strength. Ɛn yu go bear me witness if staff strength na issue, bikɔs di capacity we wi gɛt naw, in as much as wi dɔn shut frɔm 65 to 85%, and this inclusive of the support we wi de gi to donors dɛn, then it means with this confidence now coming, we need more personnel we fɔ ebul du da wok de. Oke. Di audit coverage dɔn go to dat 85%. So a biliv se di audit service, di mandate we de insay di constitution ɛn di Audit Service Act we wi fɔ kɛri, dat de gi wi jɔy, wi de stil kɛri am. All right. Nɔbɔdi nɔ dɔn stɔp wi fɔ du wi wok. Nɔbɔdi nɔ dɔn stɔp wi fɔ, a tink se Baka go bear me witness. Na di mɔ. So Baka mɛnshɔn sɔntin we vɛri impɔtant, ɛn at that time, lɛk aw Baka se 2001, a tink una nɔ bin kam sɔpɔt frɔm di prɛsidɛnt ɔfis. A aks, wetin na di threshold we una de luk fɔ na di prɛsidɛnt ɔfis, and is it the same like other offices or difrɛn? So based on Baka in submission, it became clear that wetin wi tray fɔ du, a tink knowledge gap bin de with regards aw rili wi de du. So na in mek wi embark on massive engagement. Wi nɔ onli stat fɔ engage dis ia, bɔt wi dɔn bigin frɔm las ia, wi dɔn bigin gɛt, as a bin tɛl yu, di chiefdom lɛvul, wi de go. Recently, wi had a massive engagement with the accountability group, we wi kɔl dɛn na ya, gɛt, na bin 3 days workshop. Oke. Accountability group dɛn kam, di civil society and other non-state actors dɛn kam, ɛn ivin lokal gɔvmɛnt, wi nɔ lɛf dɛn biɛn, dɛn ɔl kam fɔ lɛ wi ebul engage dɛn ɛn tɛl dɛn about di audit process. Bikɔs wans yu ɔndastand di process, dɛn we audit ripɔt kɔmɔt, yu nɔ go gɛt tumɔs kwɛstyɔn fɔ aks. So na dat wi dɔn tray fɔ du. Naw, di audit process na one and the same for all audit, as long as na di sem tayp ɔf audit we wi de du. Oke. If we are doing financial statement audit, na di sem process. If wi de du compliance audit, na di sem process. If wi de du performance audit, na di sem process. Oke. Di list of clients we wi kin kɔnsida in wi portfolio na skuls. All right. So think of any school, be it a primary school or pre-primary school, as long as it is government owned. So it's the same process ivin we wi de du skuls. Di least tɛm we wi de tek pan ɛvri audit go bi 3 mɔnt. No ɔdit nɔ de we wi go du less than that. Dat na di least time because of the processes we de go tru. Oke. So devoid of who is who. Naw, di onli tin we go kam into a report. So it means therefore, year in, year out, na in mek wi de du ɛvri ia de ɛnd, wi de du wetin wi de kɔl operational plan. Da operational plan, i de encompass how many entity dɛn wi de intend fɔ du. And in the Auditor General's annual report, wi kin put am de se wi bin intend fɔ du 500 entity. Wi kɔmplit di 500 entity, bɔt insay dis ripɔt, na onli 30 de de. Oke. So aw issue de go insay di Auditor General annual report? Lɛ wi luk at just financial and compliance audit based on wetin kin de in di annual report. Wan, na issue we di client either wholly fail fɔ address or partly address. Oke. Naw, dɛn which other issue? A lot of issue go de insay wetin wi de kɔl di management report, we na di final product of the audit exercise. Ɔl wetin wi dɔn gɛt. Ɔl wetin wi dɔn du, we de go to di management. So insay da ripɔt de, i go gɛt bɔku bɔku tin dɛn, fɔ ɛgzampul, we dɛn nɔ adrɛs. Oke. Bɔt naw, lɛ wi luk at wan, wi luk at so many other factors. Di factors dɛn we wi bin de pripia di operational plan, we wi kɔnsida fɔ tek di issue on board, fɔ se wi go audit dis entity. Those are the other factors we wi de kɔnsida, we de lid to materiality threshold fɔ lɛ wi ripɔt. Oke. What are those factors? One, public interest. Let's assume di issue nɔ gɛt monetary value. Bikɔs we yu luk at am, lɛk di issue, di ɛgzampul we mi brɔda Baka gi, i se yu go na ɔspitul, glɔv nɔ de de. Dɛn yu kin imajin, DJ Base, yu go na ɛni famasi, ɔmɔs na glɔv? Glɔv sɔmtin na 5,000, 10,000. Yeah, chip. So yu go si am, this is cheap. But look at the bigger picture we non-availability of glove go have on the needs, the people. So it becomes more important than the money. So na so di tin dɛn de, wetin de kam into di Auditor General annual report. So we luk at all the irregularities dɛn that has not been addressed, we wi put dɛn togɛda, wi de luk at the various factors dɛn naw. What are the people's concern? Maybe wetin de afɛkt di pipul dɛn mɔ. That is the point. What are the people's concern? Wetin na di donor? Sɔntɛm donor dɔn gi in mɔni. I gɛt sɔmtin we i de ɛkspɛkt se da mɔni fɔ go fɔ. So luk at di donor. Yeah. Palimɛnt de pripia bɔjɛt ɛn gi di pipul dɛn. The intent of parliament, wi de go naw, wi luk at the intent of parliament. Wetin na di intention of parliament we bin gi dis mɔni? Sɔntɛm di mɔni nɔ mata, but the intention, is it met? Fɔ sav di pipul. So all the other factors dɛn na in wi de kɔnsida fɔ lɛ wi capture issues we de kam into di auditor. So it's not just about money. Okay. Wi luk at so many other factors. Na di factors dɛn de we di Auditor General de luk, i put am togɛda, dɛn i determine which issue fɔ go into the annual report. Okay. So i go apin se sɔntɛm wi go du a lot of clients, bɔt nɔto dɛn ɔl wi de si into di annual report. Okay. So na issues dɛn we material based on ɔl wetin a dɔn tɔk, dɛn we di impact, wi de kɔl am pervasiveness, we de impact on the lives of the people. Na in mek ivin financial statement audit we wi de du. Financial statement audit na wan goal. The objective of the Auditor General na fɔ express an opinion as to whether the financial statement gives a true and fair view. But the question comes, wan man maybe de to di wan audit de we wi de du, wi kɔl di stakeholders. A tɛl yu se pre-planning, wi kin gɛt engagement, dɛn di follow up, lɛk aw mi brɔda bin tɔk. Yeah. So da pre-planning de, wi kin tɛl dɛn, dis institution de wok fɔ una. Dɛn dis na so so services dɛn sɔpoz fɔ deliver to una. So in the audit now, during that pre-planning, fɔ lɛ wi gɛt dɛn yon view, what are the areas we dɛn fil se, like an appraisal as to how that institution dɔn perform. Yeah. Na da man mi tɔk, we wi dɔn ɛksplen ɔltin. I se, "O, wetin una dɔn tɔk, i gud o." I se, "Dis tin we una de tɔk bɔt opinion, whether qualify or unqualify, disclaimer." I se, "Nɔto ɔl dat de mi interested in o." I se, "Tɔn na ya, bɔbɔ." I se, "Wi na makit uman dɛn." I se, "Wi de pe dis mɔni o." I se, "Bɔt di makit dɔti." Exactly. I se, "Wi nɔ gɛt tɔylɛt." Exactly. So yu kam. Wetin dis de tray fɔ deliver is that in as much as di financial statement dɛn de bring kam, dis service delivery, di service nɔ de. So di figure on the financial statement, i go tɛl a true and fair view. If yu gɛt a very good accountant, i go prepare a very good financial statement fɔ yu, na mi brɔda, we yu si am, DJ Base. Yu put am ɛni say, dɛn de klap fɔ am, dɛn se, "O, dis." But practically, practically, i nɔ de. So that is the aspect we wi dɔn introduce. Okay. Na in mek most of the clients dɛn de ivin fil se na new type of audit wi dɔn introduce. wɛda na witch hunt. Di mɛsej we wi go wan tɛl dɛn dis ivin is that nɔto witch hunt wi de witch hunt ɛnibɔdi, bɔt fɔ ɛvri public institution, dɛn establish am for a purpose. And the bigger picture is for render services to the people. So in as much as yu go gi a good financial report, wi wan go na di grɔn fɔ si. So na di threshold, back to the issue about the president in ɔfis. So na di threshold in ɔfis. President in ɔfis na public office like any other office. Okay. So as long as wi mek recommendation to you in the course of our audit, wi gɛt observation, wi communicate am to you like any other institution, wi de tɛl yu se address am. Dis apin during the course of the audit. So during the course of the audit, when issues kam to wi attention, wi de sɛn am to yu in the form of a query. Okay. Bɔt di fɔs tin wi de du fɔs na fɔ engage yu ɛn ɔndastand why di issue occur in the first place. Once wi dɔn no, then if you are in position at that time fɔ address am, I will come back to your shoes, okay, DJ Bass. If at that point we yu yuz dis shu, yu gɛt ɔda shu, yu se, "E bo, sɔri, tide na we nɔmɔ na emergency a bin gɛt. Way yu bin yuz am? Bɔt dis shu na in mek a yuz am. Bɔt anyway, sins una dɔn tɛl mi, yu pul da shu, wi nɔ gɛt prɔblɛm wit yu." Okay. Bikɔs yu dɔn pul am. Ɛn wi op se i nɔ go kɔntinyu fɔ yuz am. So in other words, una de, wɛl, bayo bayo yu yon pipul fɔs in some cases. Nɔto bayo bayo. The essence of auditing rili na fɔ ad value. So way una nɔ ol di pɔsin fɔ we yuz di shu? Nɔ, DJ Bass, yeah. DJ Bass, na in mek a tɛl yu se root causes dɛn de fɔ sɔntin we yu de du. Assuming, okay, DJ Bass, da shu we yu sɔpoz fɔ wɛr fɔ Canada, dɛn bin dɔn tif am overnight. Yu nɔ gɛt mɔni fɔ bay shu. What do you do? So baka, sɔntɛm if yu kam wit biafut sɛf, bifo baka de kam, yu kam wit biafut sɛf, wi de stil aks yu way yu gɛt biafut. Okay. If dɛn se ɛvride yu fɔ wɛr shu fɔ kam wok, if wi si slipas, wi go aks yu, wetin rɔng wit yu we yu wɛr slipas? Okay. If yu shu, if yu So if yu gi an excuse we, if yu fut damej, we wi si di damej pan di shu, dɛn no nid, if yu fut damej, yu go put am insay shu. So, baka, yu nɔ tink se maybe sɔm institutions dɛn go yuz dɛn we dɛn lɛk a loophole fɔ se, oke, na dis wi du di mɔni or whatever? Nɔ, ɔdit, dɛn gɛt a standards we dɛn de fala fɔ du di ɔdit. Okay. Ɛn i klia in terms of di prosɛs we dɛn de fala. Jɔs as a se, fɔ ɛgzampul, dɛn go ɔdit. Yeah. Risit nɔ bin de fɔ wata we yu bay. Ɛn dɛn maybe during the course of the process, maybe dɛn bin displace am, dɛn aks fɔ di risit, yu prodyus di risit naw. Ɛn dɛn verify di risit, se indeed di risit i kɔrɛkt, i authentic. Okay. Dɛn di issue de, again, i klos. So dɛn nɔ go bring am to court. In that case, Mr. Lansana, wi no se, I mean, Salon pipul sabi sɛf. Pipul dɛn kin go, dɛn go forge risit. So dɛn kin go beyond fɔ mek shɔ se, I mean, nɔto arrangement and all that kind of stuff. Wi scope, na in mek a lɛk da provision in the constitution, section 1 and subsection 2, that in the course of the work we di Auditor General de du, i fɔ gɛt access to books, returns, sites. Okay. So if yu tɔk bɔt site, minin nɔto ya yu de sidɔm o, if yu de du wok sɔmwɛ. So di documentation dɛn we pipul dɛn de, a no, wi nɔ gɛt ɛni rizin fɔ dawt ɛnibɔdi. Okay. So a wan mek am klia. Wi de go in an institution with an open mind, objective mind. So wi nɔ de dawt ɛnibɔdi. Okay. So wɛn wi go in there, the guiding principles are, if na finances yu de spɛn, di public financial management laws dɛn de. What are the things you have to do? In the event where yu gi wi information we wi fil se dis information ya, dɛn wi create smɔl element de, then that element de needs to be clarified. Okay. So in the course of clarification of that element de, wi kin stil bring am kam to yu attention. Dis dɔkyumɛnt we yu dɔn gi wi, wi nɔ tu oke wit am. Okay. So ɔntil yu se yu du biznɛs wit DJ Bass, wi de go mit DJ Bass. Okay. Lɛk di financial statement, dɛn kin disclose closing amount dɛn de de. Dɛn se wi bank, their bank, the Bank of Sierra Leone or Rokel Commercial Bank, na so so mɔni wi gɛt de. Okay. So wi kin wan du third confirmation wit Rokel Commercial Bank. Dat wan, wetin yu dɔn tɛl wi, fayn, no prɔblɛm, wi de aksɛpt am. Okay. Bɔt wi go wan se, sins na yu bank, wi nɔto signatory to di bank. So wi de tɛl yu se wetin na di tin wi wan kɔnfam so dat wi go bi shɔ shɔ fɔ shɔ dat yu du biznɛs wit Rokel Commercial. So natin stɔp wi fɔ lɛ wi communicate to Rokel Commercial. So wetin wi de du? Wi de du di lɛta. Wetin wi want, yu nɔ sabi. So wi de du am naw se wi want so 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 tin, bɔt wi de rayt am to di bank, dɛn wi gi yu. Sayn na yu bank so dat di bank go ebul mek access fɔ lɛ wi gɛt information. And this is one of the reasons why, those are the things why wi gɛt concern about the suspension of Auditor General. Okay. Because in the process of doing the audit, there was a receipt we Office of the President provide, we i nɔ satisfy wit. We dɛn se dɛn pe plen fɔ go du chɛk. Ɛn ɔdit, dɛn gɛt standards we dɛn de fala fɔ difrɛn ɔdit dɛn, as yu dɔn mɛnshɔn, financial audit, whatever. Yeah. Ɛn wan ɔf di standards se, if yu nɔ satisfy wit dat, dɛn fɔ du tu tins. Nɔmba wan, fɔ hire di expert of forensic audit fɔ rili luk at wɛda i authentic. Ɛn nɔmba tu, fɔ kɔntakt third party. Okay. We na wan ɔf di men charges dɛn we dɛn levy against di Auditor General. We na in wi de wet fɔ lɛ wi si di ripɔt wɛda Na dat rili constitute di breach of misconduct. Okay, thank you. Tɛm nɔ inɔf fɔ wi. Mi produsa dɛn dɔn se dɔn rɔn out of time again. Mista Lansana, 20 years, yu mɛnshɔn se una ɔlmos gɛt 4, 5 mɔnt fɔ sɛlibret ɔ wat? What next? Quickly, wi de tray fɔ wrap up. Wetin nɔmɔ nɛks, wi wan tɛl pipul dɛn bɔku bɔku tɛnki bikɔs 20 years nɔto 20 days. Yeah. It has been the support of all of us. Bɔt di mɛsej we wi go wan tɛl di pipul dɛn whilst wi de sɛlibret wi 20 years is this. Yeah. Dat nɔmba wan, dat action on audit issue nɔto wan man issue. We need everybody on board, including una we de bɛnifit, all of the players dɛn, bikɔs di ɔdit wok na fɔ bɛnifit Sierra Leoneans dɛn, na fɔ impruv systems na Sierra Leone. Nɔto fɔ go witch hunt ɛnibɔdi, nɔto fɔ go gi prɔblɛm wit ɛnibɔdi. In fact, wi nɔ no wɛda pɔsin na tifman ɔ nɔt, bikɔs wi nɔ de go kech tif. So ɔdit wok nɔto fɔ gi prɔblɛm to ɛnibɔdi, na fɔ si aw bɛst wi go ebul assess systems ɛn rɛkɔmɛnd fɔ di systems improvement. All right. Along the line, wit ɔl di sɔpɔt we una dɔn gi wi, gud tin dɛn de we dɔn apin. Wan, wi coverage dɔn increase massively. Wi de above 85% naw, we na good news to all of us, Sierra Leoneans. Nɔmba tu, di donor confidence dɔn increase greatly, we na good news to Sierra Leoneans, bikɔs nɔto ɔltɛm pipul dɛn fɔ de tɔk bad, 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 bad tin bɔt Salone. Exactly. Gud tin dɛn de bak we wisɛf ebul deliva. All right. Nɔmba tri, wit dat increase in donor confidence, wi dɔn bigin luk at di donor sɔpɔt dɛn we wi de kɔl. So that shows internationally, audit service, we are there. Ɛn if audit service de de, dɛn minin na Sierra Leone internationally wi de. All right. Then above all, wi stakeholders dɛn, wi dɔn bring dɛn kam on board. Wi dɔn gɛt massive engagement today, ɛn wi kɔntinyu fɔ engage dɛn so that the audit system go bi pafɛkt na Sierra Leone. All right. Pipul dɛn go de aks, he who pays the piper plays the tune. Play the tune. In as much as wi de gɛt mɔni frɔm Government of Sierra Leone through Ministry of Finance, bɔt gɔvmɛnt dɔn tek a very giant step fɔ lɛ wi bi independent financially. Wi op se da wan de go kam to reality. All right. Ɛn wi go push da we de. Thank you very much. Ɛn above all, gɔvmɛnt dɔn gi wi funding fɔ wi yon headquarter, okay, wi yon ɔfis, bikɔs na tenant, wi na tenant to sɔm ɔf wi clients dɛn. Dɛn dɔn bigin gi mɔni. A wan bring am kam to di pipul dɛn so dat we gɔvmɛnt go fɔ aks fɔ lɛ una gi mɔni through internal revenue generation, una go gi mɔ so dat dɛn go ilp ɔdit savis mɔ fɔ lɛ wi progress. Okay, Baka, quickly, yu gɛt few seconds. Firstly, a wan tɛl di pipul ɔf Salone se di ɔdit we dɛn de du na fɔ di pipul ɔf Salone. Ɛn di wok we wi de du as civil society na fɔ complement gɔvmɛnt ɛfɔt fɔ ensure se di mɔni we dɛn de provide, di mɔni, rili dɛn du am fɔ di intended purpose. Yeah. Ɛn wi also emphasize se, jɔs as yu mɛnshɔn, di ɔdit ripɔt, di responsibility na ɛvribɔdi responsibility. Na a 360 process. Okay. So therefore, wi de ɛnkɔrej gɔvmɛnt fɔ du mɔ, PAC, ɛn ivin di media ɛn civil society fɔ ensure se dɛn fala di prosɛs ɛn push gɔvmɛnt fɔ ol accountable. Ɛn lastly, fɔ lɛ wi also ensure se processes are followed. Okay. And that issues of accountability is very key in terms of promoting democracy in Sierra Leone. Thank you. Ɛn wi di pipul dɛnsɛf fɔ mek shɔ se wi fala ɛn ɛp di ɔdit savis. Exactly. Thank you. All right, with that, fambul, wi dɔn ɔlmos kam to di ɛnd ɔf di sho. Wi tɛl yu plɛnti tɛnki fɔ lisin to wi. Dis program de kam to yu ɛvri Tyusde, I beg your pardon, ɛvri Wɛnsde, 8 o'clock, ɛn ɔn Satide, a repeat. Sɛn yu kɔmɛnt ɔn wi Facebook pej awt de. Plɛnti tɛnks to Abubakar Kama, Coordinator, Budget Advocacy Network, ɛn Maury Lansana, Assistant Auditor General, Audit Service Sierra Leone. Dis tide ɔ dis mɔnt dɔn mak di ɔdit savis 20 years. So, lɛ wi kɔntinyu fɔ gi dɛn di sɔpɔt. Wi di pipul dɛnsɛf, ɛnitin apin na wi kɔmyuniti, lɛk aw pipul de se di ɔspitul, lɛ wi de aks kwɛstyɔn. Aks wi kɔmyuniti pipul dɛn, councillors, honorables, lɛ wi aks kwɛstyɔn. Bikɔs na wi mɔni, if wi se nɔto wi biznɛs, then I'm afraid. Wi also de urge Parliament fɔ tek, I mean, a bold step in making sure that dɛn luk into dɛn ripɔt ya, dɛn nɔ jɔs stat lɛk ɔdit savis go dɔn du ɔl dɛn, I mean, dɛn wok, dɛn at the end, wi fɛn am na di shelves of Parliament. Wi de wish ɛvribɔdi di bɛst awt de, to di producers dɛn awt de. Wi want tɛl plɛnti tɛnks to di camera guys dɛn ɛn di pipul dɛn we ɛp fɔ bring dis program to yu, and to the executive producer, Anthony Navo Jr. Till then, God bless you. Bye-bye. Yu nɔ tink se mebi dɛn put dat de fɔ pliz jɔnalist dɛn, dɛn bring dis wan fɔ ivin ol dɛn at di bak. Ɛn egen, dis jɔs bring mi to di kwɛstyɔn ɔf we dɛn se fɔ ivin de du lokal langwej na skul. Aw dat de go kɔmpia wit? I think it's not a bad idea for local languages. WAEC nɔ sɔpoz to alaw ɛni skul fɔ sɔbmit to dɛn we di skul nɔ gɛt apruval frɔm MVSSC. My job is to test the people who shape our country socially or politically. We discuss important human interest issues. Hot Seats, a platform to hear your views and opinions without fear or favor. If una de tɔk bɔt Arise, wi si usay gɔvmɛnt de ple anki-panki fɔ Arise projɛkt. Yeah. Gɔvmɛnt dɔn de inkris taxes on people for this past 3 months. You don't think it's a burden to people? Join me on AYB Television. You're watching AYV Television. Savings guarantee.